Vhupo ha Niani ho navho na mulambo wa Limpopo ho ambarelwa nga vhushai. Zwa u shaya mishumo na vhubindudzi zwi ita uri vhadzulapo vha ḓitike nga vhufuwi, fhedzi mbava a dzi vhaladzi. Ri khou dzulela u tswelwa zwifuwo tshifhinga tshoṱhe. Ri khou ḓi ripota na kha tshipholisa, a ri vhoni thuso. Ri khou ḓi ripota na kha vha stock theft, a ri wani thuso. Zwino u tswiwa zwifuwo zwa vhoriṋe a hu gumi. Ri pfala zwifuwo zwi tshi vho pfala zwi tshi vho makuleke, huṅwe zwi pfala zwi tshi vho ṱhungu dza vho tshikunda malema. Ra wana ri si tsha ḓivha uri ri funa ri ite mini, ri tshi dzhia mulayo ri tshi ri ri u vhee zwanḓani zwa vhoriṋe ri vha ri khou khakha. Vhadzulapo vha ri zwiito izwi a zwi na mugumo. Ro no vhuya ra tsweliwa mbudzi, hedzo mbudzi ra ra dzi tevhelela ra dzi wana vho Maveṱe ende hezwiḽa zwithu zwo vha zwi tshi khou konḓa uri ri dzi wane mara ngauri ro swikela he ra ya tshipholisani ra ya ra dzi wana dziṅwe dza hone u swikela zwino a ri athu dzi wana ende ri na thaidzo nazwo ngauri hedzo mbudzi mbusi dzi tshi dzhiwa dzi dzhiwa nga luṅwalo mara u vha u sa ḓivhi uri avho vho dzi dzhiaho luṅwalo vho dzi wana gai. Mapholisa vho khwaṱhisedza uri ho vulwa milandu kha vhuṅwe vhupo mona na vundu. Naho mbava dzi tshi tswa nga maanḓa mbudzi, kholomo na nngu na dzone dzi khou ḓi tswiwa. Miraḓo ya tshitshavha yo ombela vha tshipholisa uri vha vhee tshomedzo nnzhi kha u lwa na u tswiwa ha zwifuwo zwavho. Lutendo Bobodi, SABC News, kha ḽa Niani.